Prau Disi Tasa Vonana iha modalidade korál, ekipa neen hakat ba grande finál. Prau Disi Tasa Vonana ba modalidade korál remata ona. Husi ekipa 19 ne'ebé partisipa iha Tasa Vonana ne'e, ekipa neen pasa ba grande finál. Ekipa ne'ebé pasa ba grande finál mak hanesan Korál Maria Auxiliadora Comoro, Korál Brilha Académica UNTL, Movimentu Juventude Korál Santa Cecília, Fraternity Balide, Grupu Santa Bakhita Becora, no Korál Magnificat Aitarak Laran. Dirijente Grupu Korál Santa Bakhita Becora, Lola Silva, agradese ba ekipa, no mós pároku Becora ne'ebé durante ne'e fó apoiu tomak liuhusi orasaun. Agradese tebes, tanba liuhusi sira-nia orasaun, sira-nia liafuan furak ne'ebé mak ami simu durante ami ensaiu, konsege ohin ami tama duni iha grand final ida-ne'e. Ami hasoru koru ne'ebé maka kompostu iha Dili laran ida-ne'e ne'e mesak lian mesak furak. Maibé ami Grupu Santa Josefina Bakhita Becora ne'e mós ohin tama hotu iha ne'ebá. Ne'ebé ami sente kontente tebes ba iha eventu ida-ne'e. Di'ak, ba iha preparasaun ba oin, ami sei prepara di'ak liután, oinsá bele anima ami-nia joven sira seluk, atu nune'e bele hanesan ohin amu dehan, ita hahi'i ne'e, hananu ida ne'ebé maka ita hananu, ne'e katak reza dala rua. Nune'e mós dirijente Grupu Korál Maria Auxiliadora Comoro, Bernardo Nascimento, agradese ba Maromak, tanba maske pasa ba grande finál, maibé oportunidade ne'e hanesan dezafiu boot ida ne'ebé obriga ekipa tenke prepara an di'ak liután. Ya, importante mak ne'e agradese ba Maromak, i depois, ida-ne'e hanesan bahasa Indonesia ka dehan tantangan mós ba ami, ba ami-nia grupu, tanba la'ós para de'it iha ne'e, maibé nafatin atu kontinua, atu hatudu buat ne'ebé mak di'ak iha futuru mai, liuliu iha finál. Depois de ida-ne'e, ami simu ona múzika sira eskollidu ho múzika obrigatóriu, ami sei prepara ami-nia an nafatin, la hatudu ami-nia satisfeito ba iha fatin ne'e de'it, iha loron ida-ne'e ka iha kalan ida-ne'e, maibé ami nafatin esforsu an hatudu talentu ne'ebé mak ami iha, iha grupu laran ne'e, husi kada pesoál sira, maibé tau hamutuk sai grupu ida hodi hatudu ba família ka kolega sira ou no mós ba ita-nia maluk sira seluk. Grande finál Taça Avonana sei realiza fali iha fulan Setembru tinan ne'e, iha Salaun São José, Katedrál Dili. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé partisipa iha eventu ne'e, fó nafatin hanoin ba kada ekipa korál atu hadi'a performa ne'ebé seidauk di'ak. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.